Nandi ku popife, omupwilikini, omuholi nomulanduli wonamambo va yoolokeni Moses. Nopefimbo apa osha ninga efimbo liwa okweendela pamwe nounamambo vetu. Mefiku lonena otu li hatu ka tala kokambo kokena oshipalanyole Tuwilikanena ku Stefanus S. Moses na Leticia N. Nishiti. Ya, nokwamana kwefimbo ohatu ka tameka neenetekelindjovo. Eenetekelindjovo. Hano ngaashi naanaa Kristus e li omutwe weongalo, nongaashi ounona ve na ovadali novatekuli vavo have va pashukile oku va telekela noku va pukulula mukeshe osho tava longo ile tava pumbwa okuninga, Osho ngaha oshikumungu keshe otashi pumbwa omukwateli komesho ou ta ifanwa kutya oye omuwiliki. Okambo aka oka oka nuninwa ovanhu aveshe momaumbo, keehambo, meefikola nomoikondo aishe yepangelo ile yopamhepo, ngee nee oikondoilando ile koitopolwa yokoushai. Ewi netumwalaka lako oli na ondjudo mukeshe omakwatafano akwalukeshe efiku nefiku. Ashike ovawiliki novaulikwahoololwa ovo unene ookadenga. Ovashangi ove wete kutya omuwiliki oku na okukala e na osho ta lalakanene noku shii nawa osho ta tulilwa po opo a dule okuwilika ovanhu noku va nana fiyo va hanga osho tava lalakanene. Ove wete kutya omuwiliki keshe ota pumbwa a kale ngaashi omutumwa wa pamba, a kalele po oshiwana shovanhu shaTate Kalunga. Onghee hano ovaulikwahoololwa aveshe oku va ka tya otava pumbwa yo okuya moshilonga shewiliko ve shii osho tava hoololelwa, vaha dimbwe osho va udanekela ovanhu. Otava pumbwa va lye odidi, va didilike opo ve lihonge yo nokuhenuka omapuko avakwao ovo ve va tetekela moshilonga. Nave livangeke yo okudenga ovanhu oixwa komesho nokuudaneka oinima ihe na ouningilo molwaashi va hala okuhoololwa. Mokambo aka ovashangi otava dimbulukifa yoo ovakwateli komesho aveshe va fye oshisho opo va ninge ovakwatelipo vehafo lombili vehafo lovanhu aveshe. Vo va wilike ovalelwa noku va yakula nohamu nononghenda. Ve va ladipike opo va ninge ovadiinini moshikumungu keshe tava taalele. Peemhito dihapu ewiliko otali pumbwa elipakemo opo ovawilikwa va teke mo owino wokuninga ovaleli vokomongula. Koshi yewiliko ovanhu nava ulafane vo nave limange oukuni kumwe onga ongodi ya pandwa neengodi mbali ile nhatu oyo itai tokoka diva. Hano ngeenge ovawiliki ova dopa okukaleka po ombili noukumwe, otashi dulika shi ete oukakomboilifa, ndele tashi xwaxwameke ovanhu va hovele okutalelafana kombada yeenyala, okuulikafana nomilungu, nedongakano olo tali ka dala oukolokoshi nomadipaafano. Shikwao, ohatu ti omhito yewiliko kai fi opoosa yokulikongela omboloto, Osheshi oya kuminina eemwenyo dovanhu, oitekulwanamwenyo noindjaimufitu yo. Onghee hano, omuwiliki ina lalakanena ashike emona lokombada yedu olo hatu ke li fiya po efiku hatu ka twala ko oimbale. Hano, hano ou e na oshinakuwanifwa osho onga omukwatelikomesho, na kondjele exupifo leemwenyo adishe odo a kuminina. Vo tava ti vali, Muwiliki, ove dimbuluka kutya oto ke shi pulwa kOmwene kutya owa longa shike kombada yedu shomwaasho kwa li nde ku lineekelela. Ove u ka pulwe tuu kutya vangapi va li va kana navangapi wa konga? Vangapi we liteeka mefimbo lewiliko loye? Vangapi wa shundula novangapi wa shololifa? Owa hanganifa vangapi novangapi wa dimina po? Monghalamwenyo yonena ovawiliki otave lindedemeke nove li ashike omutumba meembelewa tava fenuna oipundi. Ashike osha fimana omuwiliki a kufe efimbo nokutalela po ovawilikwa vaye. Hasho ashike osho, ota pumbwa ngaho a kale e na sorry. Hasho ashike osho, ota pumbwa ngaho a kale e va shiiva nawanawa, ngee nee okomadina ile opeenhele opo hava di, nomeenghalo yoo omu ve li. Okambo aka okashangwa vali nenenediladilo okukumika ovakomesho ve likaleke kokule noinima yokuninga eenyala dile, ndele nave lididimike ashike fiyo tava dengwa okati keenyala molwoilonga oyo tava longo. Fye hatu divilike vali hatu ti, ovawiliki aveshe nava lungame nawa ombili. Fye hatu divilike vali hatu ti, ovawiliki aveshe nava lungame nawa omaliumbato avo neenghedi davo odo tava longifa, vaha lile oushi kelambo, vo vaha ninge kutya ou li pomeva okunwa. Inashi pumbiwa va pupyale unene, molwaashi ovanhu otave va kukuma. Onghalo yovayamba tava yambapala neehepele tadi hepelele itai xulu po ngeenge ovakomesho otava twikile okuninga omundilo wongula oponhele yoye ho yokele. Mokambo omu omushangi ota denge omufindo moipambele yewiliko, kokutya ewiliko olo oshinima tashi pula omadiladilo a endelela. Okuwilikwa nokuwilika oyo oinima ya fimana monghalamwenyo yomunhu keshe, onghee ovanhu nave likongele ouyelele nghee ve na okulesha nghee ve na okulela oshitunda nokukwatela vakwao komesho. Ovanhu vetu luhapu ove li moupyakadi omolwa ouhasha womawiliko. Omukulu wonale okwa tile yoo, omafuma omape kae dule omafuma omakulu okudima. Osho otashi tu pe efano la yela kutya monghalamwenyo yanakanena, ewiliko inali yooloka naana unene kewiliko lounyuni wadiwa, nonande ope na ngaho okaulili molwaashi omafimbo ohaa ende nokulunduluka, lo efimbo keshe ola kuminina shalo shi lilile. KuStefanus S. Moses. Ya, eenhetekelindjovo dokambo ketu katu ilikanena opo da xulila po. Ya, moshikando tashi ya ohatu ka twikila ko noshipalanyole efimano lewiliko mokambo. Osho shi li oshipalanyole shotete mokambo ka tu ilikanena. Tangi unene omupwilikini. Oto dulu okulimonena okopi yokambo koye. Okambo oka publishwa nale. Ya, okumona ouyelele uhapu kombinga yokambo ile ngeenge owa hala okopi yokambo aka, to dengele tate Moses ye mwene konomola yongodi 081 71 97 902. Tangi unene.